Hoi anō e te iwi hei whakanui i te 40 tau o Toi Whakaari, arā, o Te Kura Whakaari i Te Whanganui-ā-Tara, kua whakarewahia ake e rātou tētahi pukapuka e whakamahara atu ana i ngā tau o te kura mai i te ōroko tīmatanga ake, mohoa noa nei. Te orokohana o nā mahi toi, koinei te whakatauki o te kura nei o Toi Whakaari, ā, koinei anō nā kōrero o roto i te pukapuka hou e whakarewangia ana. Kua tuituia e Bill ngā whakaaro, ngā hitori, ngā kōrero o te kura. 40 tau ki muri he whare pakupaku noa iho a Toi Whakaari ki te rori matua o Te Whanganui-a-Tara, arā Cuba. Ko tōna inoa tuatahi ko te New Zealand Drama School. Engari ināianei kua puāwai ki tētahi kura nui, tata ki te 200 nā tauira o reira. Inā tau kua kitea ko ētahi o nā whetū pīataata o te ao Māori i te kura. Ko Cliff Curtis, ko Rawiri Paratene ēnā momo tangata, ka tīmata rātou kei rō i tā mātou kura. Ko tētahi wāhana o te pukapuka ko te whakaaro o nā tauira Māori me whai kaupapa Māori anō te kura. I tētahi wā i ngā 1980s, i taua wā ka, ka puta atu ngā, ngā, te riri o ngā tauira Māori, i kī rātou, you know, kei whea, kei whea te kaupapa mā tātou i tēnei kura, New Zealand Drama School. I taua wā, ka tae mai te ingoa Māori mō te kura, Te Kura Toi Whakaari o Aotearoa. Ka kitea ēnei pukapuka ki te toa o Vic Books mō te 45 tāra te utu. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.